takot. Bear. Idol kita, Aitor. Ayan. Jesus. Malayo. Mainit mo na. Pili pa lang tinapay siya. Game. Kilala ko yung isa na nakakalaro ko ng... Game. Laro din daw siya. Mr. Axe. First game sila eh. Ay, tapos na. Game na, Ninong. Magtubas. Dati yung mga pangalan din sila eh. Alas 4. Ang galing. Huwag niyo lokohin si Elmer. Kaibigan natin yan. Okay. Wala. Buntag. Tapal nga. Tapit ang repe. Wala ka na. Dami pa ba makralis kayo? Jambon. Sila. Ay, hindi ka rin po. Pinupunta na ko. Relax lang. Seryoso lang. Takbo! Nice one! Sige! Ninong! Ninong! Takbo! Abla. Takbo ka! Bangkok! My best friend! Andito ka na! Bangkok, my best friend! Kumusta ikaw? Pasok? Morning. Saka po? Kayo ka muna. Galing. Elmer! Hintay mo to, banal. Nice one! Very good. Tira. Dapat may tonter. Lala, maging tot na. Maging floater na. Magaling. Let's do it. Che! Very good. Elmer, idol kita. Kung sabi ay mo. Lasa. Seryoso lang. Lasa lang, Ninong. Ano nangyari? May nabugbog sa'yo? Nagtatawa lang. Huwag mong bugbogin Ninong ko ha. Baka bugbogin nyo. Lagot niya sa akin.
O, travel. Batay mo! Galing ni Elmer! Let's go! Woo! O, double? Dapat isang kamay lang. Isang kamay. Mer! Oo, no. Mer, last shot ka kanina, no? Anas? Anas. Akala ko donkey. Ay, shit. Elmer Cipriano, number 13. Kita namin eh. Shoot! George. Okay lang. Let's go! Bayat yan. Shoot! Val.